E promé nota ta bisa asina aki, Pues, Satanas ta claim ku e ta e dios di e mundu aki. I komo ku e promé bestia si a tuma e oferta aki di kual Hesus a ninga, esta, poder, trono, gran outoridat riba mundu aki, pues den otro palabranan e promé bestia a bira rei riba e mundu aki, i e tin un reinado lógikamente esta un kaminda ku e ta reina komo rei i komo ku Satanas ta su tras, Satanas ta risibí adorashon atraves di e promé bestia i nos a mira e ròl di dje den nos meimei, den nos mundu. Awor e ta sigui bisa, Pues, Satanas ke adorashon, manera nos a studia lastu be, ke adorashon, e ke pa nos honr'é, etcetera, i e ta haña esaki atraves di e promé bestia, kual ku nos a mira ku ta e estado papal. Pero, den Skritura e ta bisa nos ku e promé bestia ta haña un herida mortal. Den vers tres, vers dos, vers kuater. I el a muri òf, mihó bisá, tambe e sistema aki a pèrdè poder. Pregunta ta bien awor, Pa kuantu tempu e poder, esta, e promé bestia aki a reina den pasado? Ora bo nos ta studiando Revelashon diestres, si nos wak na versíkulo, ta duna rumannan un hint, versíkulo sinku ongeveer. Ya. Pa kuantu tempu e poder, esta e promé bestia aki, a reina den pasado? Promé kerida. Amen. Ya, 42 luna. Awor nota bo esaki, hermana. Una mas den Bijbel, 42 luna ta bin dilanti ku ta relatá na e mes un poder aki. Kuantu? Sí. Yo kua versículo hermana tin? E pregunta ta, na unda mas den Bijbel e 42 luna ku ta sali den Revelashon 13, 5, versíkulo 15 aki ta bin dilanti? Ku ta relatá na e mesun poder aki. Revelashon, laga nos wak tambe den Revelashon, foral Revelashon 12. Revelashon 12. Versíkulo 5 ongeveer. E ta bisa, I for di su boka e kolebra a basha awa manera un riu tras di e muhé. Pa hasi ku e deluvio ta lastr'é bai kuné. Esei ta Revelashon 12 15, bròder. Nos ta mir'é den versíkulo 5. I el a duna, even kijken, lus na un yu, un yu hòmber ku lo goberná tur nashon ku bara di heru, i su yu a wòrdu kohé i ba na Dios i na su trono. I e muhé a hui bai den desierto, kaminda e tabatin un lugá ku Dios a prepará, asina ku añanan promé òf añanan e por a wòrdu alimentá pa shen pa 1260 dia. E wan tiki mas ariba. Ya, e 1260 dianan. Dikon? Pasobra 42 bes 30 ta 1260. Pero laga nos ban wak esaki, e e telling di esaki. Mi ta sigui ku e siguiente pregunta, ku ta bisa asina aki. Atenshon, nos no ta mira 42 luna skibí den ningun teksto mas. Si si nos kudriñá henter Beibel, no lubidá ku apòstel Huan a usa lenguahe di Tèstamènt Bieu pa por a skirbi e buki di Revelashon. Nos lo tin ku buska na unda den Tèstamènt Bieu e ora ei tin un link òf algu ku por duna nos mas detayes i informashon di e bestia aki, esta e promé bestia. I tambe ta bon pa nos sa ku tur buki di Beibel ta topa ku otro ke men di òf se Génesis. Bo ta ñe den tur e bukinan te Revelashon, Revelashon bo ta ñe den tur e bukinan di e e Testament Nobo. Awor e, alblief? Ah. Na shen do, 1260 dia. Anto awor e wo nos ta ban wak kon nos ta kon ta yega na e 1260 dianan ei. Pero promé ku esei, laga nos kue Revelashon 12, seis. Anto e pregunta den esaki ta, Ban wak unda mas Juan a papia di e dragon ku ta duna poder aki, mará na un tempu, luna òf aña? Revelashon 12, versíkulo seis. Oe mi a kaba e resé tambe pa rumannan, pero nos ta resé un be mas. Tin ruman ku ke resé? Amen. Si nos konta 42 luna den dia ku e lunanan, ke men di manera e versíkulo anterior ku nos a lesa, versíkulo 5 di Revelashon 13, si nos konta e lunanan ei, manera Juan a menshoné tambe, den den dia ku lunanan, 30 dia, kuantu dia e ta sali totalmente? Nos por usa nos telefonnan, 42 bes 30. Pasobra un luna tin ofishalmente 30 dia, ku un dia ku despues ta bira un schrikkeljaar total, tòg? Ya. Ah. Goed zo. 1200. Ña. Ña. Si nos wak e ora ei, loke Juan a skirbi den Revelashon 13, 5 ta len ku loke el a skirbi den Revelashon 12, 6. Akaso tin mas informashon tokante e muhé aki den Revelashon 12, 6 en kuanto di tempu? Wak, debí rumannan ku den Tèstamènt Bieu. No tin ningun teksto ainda ku ta papia ni di 1260 aña, ni tampoko di 42 luna. Na unda Juan a saka e periodo aki anto? Amen. E periodo aki ta, si hermana, bisa maduro, bisa entende bo, nan ta tende bo lai. Amen. Dus una Juan a bai sa ke leori. Amen. Ja. Amen. Dus lokual ku Juan a skibi a bin direktamente for di shelu. Amen. Nan mi bai resele. Bon teksto pa awe. Manera ta bisa na final, mi ta kue e versíkulo 20 ku 21. E ta bisa, esun ku ta testifiká di e kosnan aki ta bisa, Si mi ta bin, sí, mi ta bin pronto. Amèn. Bin, Señor Hesus. E grasia di Señor Hesus sea ku tur e santunan. Amèn. Ja. Bon, ruman, awor nos ta wak un tiki, tira un tiki bista mas riba e muhé i e dragon. Pregunta. Ja? Uhum, uhum, uhum. Esun di Revelashon 12. Akaso nos por haña den e mesun Revelashon 12 aki un mas periodo di tempu kual Juan ta referí na dje en konekshon ku e muhé òf e dragon aki? Buska den Revelashon 12 pa nos wak. Akaso nos por haña den e mesun Revelashon 12 aki un mas periodo di tempu kual Juan ta referí na dje en konekshon ku e muhé i e dragon? Ke men si nos ta mira kualmente, ya, si nos ta mira den e Revelashon 12 aki algu mas mará na tempu anto ku ta relatá e muhé òf dragon. Ya. Den Revelashon 12. Esaki ta pa rumannan mes skudriñá e palabra di Kristu pa boso mes. Ya. Nada? Kom goed, hermana. Na vers? Amen. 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 E tres aña y mei nan ku hermana Alba kere men. Ya? Ya. Ya. Pero solamente pa Cristo esei ta guardo conta otro, nos ta otro parti ei. Ya. 4. Si e contesta ta Revelacion 12 versiculo 14. Siguiente pregunta, mi rumannan. Awor ku nos a haña un mas pida di e pùzel, versíkulo 14, e ta bisa nos akinan un tempu i un tempunan i mitar di un tempu. Kisas esaki sí nos por haña den Tèstamènt Bieu. Buska den Tèstamènt Bieu pa wak. Shete. Daniel 7. Ke men ke si ta bisa bo awe meinta, mi hermana stimá. Ken lo wòrdu entregá pa? Anto ken ta e santunan? Yes. Santunan. Amen. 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 Dus, segun e versíkulonan aki, hermananan, e bataya aki no ta bai ta fásil. Amen. Ya. Amen, hermano. No permití un hende kita bo corona. Amen. Perseverá den Cristo. Tin e bista riba Cristo, mi rumana. No tin nada riba e mundu aki, absolutamente nada, ku por otorgá bo e grasia tan divino ei ku no ta Cristo Hesus. Amen. Ya. Den, sí, segun ku bo ta studia e Beibel, e Palabra ta hiba bo na Hesus, no na nada otro. Amen. Ok, danki hermana Edmira pa e parti. Laga mi ripiti e versíkulonan, Daniel shete 25, anto e otro tabata ta? Vers, um, Revelacion 14, 12. Ja? Mi ta sigui ku mi volgende vraag. Korda bon e prinsipio, dus ordu riba ordu, liña riba liña aki, un poko aya, un poko aki, manera Isaías djes, um, manera Isaías 28, 10 ta bisa. Kiko nos por haña? Nou, hermana, hermana lesa hoy Daniel 7:25. Kiko tambe den Daniel 7:25 bo por haña ku ta net e, laga nos bisa, e atrocha. Nunca ku no por. Daniel 7:25. Eigenlijk, bo sa ruman, nos a toké sí, nos a toké, pero mi ke tende rumannan mes su opinion derover. So, ama toké, ama bis'é algu di dje. Yes. Kiko den Daniel 7:25 tambe ta bezig ta yama bo atenshon? Ku ta yama nos atenshon. Ku nos kue Daniel 7:25, bo ta ban di Revelashon 13, 5, 7, kiko nos ta nota? Sí, Daniel 7:25 ku Revelashon 13, 5 i 7. Ki nos ta nota den versíkulonan ei? Laga nos resele hardop huntu. Nos ta ban bek. Daniel 7:25, hermana Alba ta resele, anto Edmire ta kue um, 13, versíkulo 5 i 7. Yeah. Ku e ti. Mm. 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 Awor Revelashon 13, 5 ku 7, mira. Amen. Awor kiko nos ta nota ku tin eidennan? Aha, anto ken e ta bay ataká? Uhum. Dus einan bo ta mira un guera kaba. Uhum. Uhum. Pasobra Dios, pasobra Cristo por a caba cu ne mesora, pero no ta esey ta e doel. E doel pa di Jesus riba e cara di tera aki cu su poder mester wordo vindica, su omnipotencia mester den tur wowo, tur mente. Bijbel ta bisa na pro, ora Jesus bini, tur wowo lo mir'é. I tur lo rekonosé komo e Salbador. Anto einan e kos ta. P'esei Dios ta bai pèrmití, E ta bai pèrmití kos pasa ku su yunan. E ta bai pèrmití hendenan ataká su yunan. E ta bai pèrmití pa e, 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 laga nos bisa e, kon e palabra ta bisa? De, de standaards, de, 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 de normen en de waarden di un persona. Ta wòrdu butá riba prueba. Awor esaki ta dikon? Esei ta e pregunta awor. Dikon Dios ta permití esaki pasa ku su yunan? Amen. Ya, mi ta bek patras mi man koi. Awo, ke hubo tal di ku den shelu pika no mag di tin mas. Dus, no ta zomaar, wak, e gracia ta gratuito pa tur hende, pero e hende ku Dios ta bai kuné, rumannan, Ta e hende ku Dios sa ku lo no peka, paso piká lo no wòrdu pèrmití mas den shelu. Pa esaki aki riba kara di tera tin un kambio, un revivamentu, un aliansa, un pakto sin doblegá, sin tambaliá. Sí, hermana Alba? Ya. Mm. E ta mentira. Exactamente. Anto e ora ta laat kaba. Pasobra lokual ku mi tambe ta persuadí awendia ta ku hopi ta sinta, ai no, Dios no ta bini awor aki gelijk. E ta bini sí, pero no awor aki gelijk. Ta p'esei nos ta keda dia den dia afó sintá pie riba otro riba nos stulnan sin hasi un preparashon ku no ta un preparashon di un dos dia. Ya. Hermana ke ripití e koi pero den mi mic. Ya e rumannan tambe por komprondé. Amen. Si mi ta biba un bida santu, mi ta wòrdu persiguí. Ok? Ke men di, mi mester sa awe me hinta ki kondishon mi tin dilanti Señor. Nos kada un, me laga nos ta sinsero dilanti Señor. Mi sa ku mi no ta hasiendo mi loke Señor ta pidi mi hasi. Pasobra mi a dun'é mitar, mitar ta pa mi. Señor di duna mi tur. Ta p'esei nos no por wòrdu persiguí, pasobra nos Agenda ta nos dilanti di Cristo a pone ei tanta. Anto ami ta sincero cu mi pa Dios por yuda mi. Pasobra mi a pone Cristo un banda pa mi sigui mi mes way. Esey ta e cos. Nos mester sincero. Nos iglesianan no ta wordo persigui ainda door cu nos tin Babilonia den iglesia. Amen. Ticamente. Ya. E punto ta ta na mi drechi. Pasobra pa yuende no pensa awe ni online, rumannan online, ku nos ta bezig ta yamando e iglesia di Dios Babilonia. Ya. E iglesia di Dios no ta Babilonia, e ta di Cristo Hesus. Ya, pero den su iglesia Babilonia a wòrdu fomentá. I ainda nos ta mará na kostumbernan, nos ta mará na, kon sa bisa e kos ei trobe? Sorry? Ya, práktikanan ku Beibel eigenlijk no ta aprobá. Ku solamente un estudio profundo nos por yega einanan. Un estudio hopi profundo. Anto huntu ku Spiritu Santu bou di su guiansa. E punto ta, mi rumannan, ku Cristo bisa, manera hermana Edmira tambe a bisa awor ei, esun ku ke sirbi Cristo di henter su kurason, lo e wòrdu persiguí. E no ta nada dushi. Kere mi. Mm. Mhm. Bin kuné. Mhm. Egipto. Nos ta ainda, ainda. Ya. Ya. No, no. Pa, anto te ainda wak, bosan sa kiko te kos tambe ta ku si ami bira akinan para bisa un sita, ya, un sita so, sin un uit, uitleg di dje. Ya. Tur hende, anto si e sita ei ta kumbiní e hende ei den e ophetivo ku e tini, lo e usa e sita ei na tur momentu, na tur kos p'e logra e ophetivo ei. E punto ta tambe ta, rumannan, ta ku Kristu ta bisa mi, Biba ku mi mente na shelu. No biba aki riba nan riba kara di tera. Si mi tin ku biba ku mi mente na shelu, dus nada ku tin riba kara di tera por ta òf por tuma lugá di Dios den mi bida. E kurpa di Kristu su úniko, e úniko kabes, esun ku ta gui'é, esun ku ta instruí, esun ku ta konsagrá, pordoná nos, ta Kristu Hesus. No tin nada en between. Aki dena no tin un teksto ku Kristu a bisa mi, Bai konfesá mi pikánan na Papa pa bo por wòrdu, òf na un pater, pa bo por wòrdu pordoná. Tampoko aki den nan tin skibí i pa bisa ami anto, ku mi tin ku mara mi mes na un kongregashon pa mi por wòrdu mirá komo yu di Kristu. E úniko ku tin ku biba den mi, e úniko ku tin ku laga esaki sali òf lusa riba kara di tera, ta Kristu Hesus. Mi kier agradesí rumannan p'e las di Sabbat School. Nos tempu a yega. Nos ban pasa den nos parti di kanto, pero prome ke esei ta tin mas pregunta, tin komentarionan di e les? No? Laga nos baha nos kabes pa nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, Tata di amor, nos ta inkliná nos mes na bo pia, Señor, pasobra sin bo nos ta nada. Sin bo nos ta bobo. Ta abo por duna sabiduria. Ta abo ta duna instrukshon. Ta abo ta duna bida, pensamentu na hende. Tata Santu, nos kier a gradisí bo ku awe meinta un sabat mas nos por ta den bo kas ot adorando bo, glorifikando bo, entregando bo tur e 100% Kristu. Hesus yuda nos. Ku na momentunan Tata Santu ku e kosnan ta birando difísil i ku un pa un rumannan ku nos stima ta kai afó Tata Santu, duna nos e kurason, duna nos e fortalesa, e fe pa nos por keda para firme i ku na final nos a keda ku bo man tené. Tata Santu, si awe meinta Hesus por tin algu den nos ku no ta segun bo santu boluntat, Tata Santu, nos oreanan ta abrí pa skucha bo. Permití pa tur lokual ku e seremon tambe ta bin trese aki ratu, Tata Santu, por ta mandá for di bo trono selestial. Esakinan nos ta pidi bo. No pasobra nos ta digno di absolutamente nada. Ku pordona di nos faltanan, den e dushi nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Quiero agradeci rumannan pa a participa den les di Sabaschool. Sa hermana Alba ta bai dirigi nos den e servicio di canto. Rumannan, tremendo mensahe ku nos haña awe. Esei mester yuda konstruí nos bida spiritual. Ta p'esei ta bon e sort di kosnan asina aki paso asina nos ta interaktuá ku otro, nos ta komprondé Palabra di Dios mas mihó i asina nos por kompartí nos pensamentunan i si tin kosnan ku no ta ku nos no ta komprondé, Dios ta yuda nos atraves di e estudionan aki ku nos ta hasi pa yuda nos kresementu spiritual. Nos ta bai kanta un par di kantika. Laga nos lanta para pa nos kanta ku hopi amor i gradisimentu na nos Señor Hesus. Nos ta bai. Nos ban kanta. Nos ta bai kanta, eh, ruman, nos por kanta 633, ora nos yega shelu. 633. Laga nos tur lanta para, pa asina nos por kanta ku hopi ánimo i, i un potente voz. Nos tur ke yega shelu, tòg? Nos a kansa di kana riba e e desierto aki. Nos tin ku nos tin ku yega Kanaan selestial. Nos tin ya kuarenta aña ta kana riba riba e e planeta Tera aki manera e e e e kon yama e israelitanan. A yega tempu pa nos bai kas. Pero nos tin ku yuda yuda kompartí e mensahe pa asina nos por kaba mas lihé. E mision cu nos tin y asina nos por asina Jesus por bini mas pronto posibel. E ta cerca, e ta cerca rumannan. Ok, 633, ora nos yega cielo, nos lo bay tin gozo eterno. Ya nos ta disfrutando un poco di e gozo akinan, door cu nos ta reuniendo akinan riba Sabat, Nos ta disfrutá un tiki di e pida shelu òf di e un pida di e shelu ku nos ta bai haña i tambe den e tera nobo ora nos bin bèk, ora Señor Hesus transformá e planeta Tera aki i bolbe ponele manera el a kuminsá pero hopi mas bunita. Mi ta konsehá bosnan lesa e buki Primeros Escritos. Esta geschriften kaminda hermana White a haña visionnan masha bunita tokante di e mundu venidero, di tur kos ku el a mira den shelu. Kaminda i ta bèrdat, ta bèrdat loke Palabra di Dios ta bisa. Hermana White a mira, por ehèmpel, e yerba. E yerba ta ta di, nos ta mira el e ta bèrdè, el a mira di koló plata. Dus tin hopi hopi kosnan ku hermana White a mira ku el a skibi nan pa asina nos tin un idea di e bunita shelu ku Dios tin prepará pa nos. Nos ta bai kanta, kanta di amor di Kristu i di su grasia i su bondat. Nos ta ei pa nos tin nos stèpnan afiná kaba pa nos kanta? Bon, nos ta kanta. Ay, mira yo. Canta di amor di Cristo y di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Ora nos ta na cielo, paz y gozo eterno nos lo tin. Nos lo tin. Nos lo Nos lo mira mira Jesús y haña Haña bendicion bendicion sin sin fin. fin. Aki nos ta peregrino, Nubia skur ta stroba nos, ma den shelu tur lo kambia, no no tin tin sombra serka Dios. Ora nos ta na shelu, Paz i goso eterno nos lo tin. Nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Fiel den Cristo nos lo sigui, nos lo sigue ku amor. Ora nos Lo mira Cristo. Recompensa tin sigur, ora nos ta na shelu. Paz i goso eterno nos lo tin. Nos lo tin, Nos lo nos lo mira mira. Jesus i haña bendishon sin fin. Dilanti den e lucha para firme pa Señor. Den esta traha di oro, Nos lo biba ku nos Rei. Ora nos ta na shelu, paz i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Jesus i haña bendishon sin fin. Nos tin bendishon kaba akinan. Amèn. Pero ayanan nos lo keda haña bendishon ku no lo kaba nunka, nunka. Ya. Ta un bendishon ku nos por ta akinan, rumannan. Ku Amèn. Dios a lanta nos awe pa nos por bin akinan na su kas. Laga nos kanta un kantika mas. Ah. Ah, ahí va. Serka, mas serka? Sí, ki numero esei ta? Warda mi ruman. Tambe esei ta un di mi kantikanan favorito. Serka, mas serka. Ayer anochi nos a kant'el. Serka, mas serka. Warda mi. I mama di mas serka of sera? Sí. 301. 301. E ta un bunita, hopi bunita melodia, pero tin bunita palabranan tambe. Ku ta bisa nos ku nos, ku Dios yuda nos pa nos hala mas serka di dje i ku ora den dje nos por skonde, nos ta salvo den su haf. Ok? Nos ta kla? Serka mas serka bo kurason, hala mi Señor presioso bo ta. Tene mi Cristo bao protekshon, Skonde mi salvo den bo haf sigur. Skonde mi salvo den bo haf sigur. Serka mas serka nada mi tin. Ni un ofrenda pa Hesus mi Rei. Un kurason so yen di piká. Limpia, Señor, ku bo sanger mes. Limpia, Señor, ku bo sanger mes. Serka mas serka pa ta di bo. Tur mi pikánan mi kier bandoná. Tambe plasernan i orguyo. Duna mi Kristu e krusifiká. Duna mi Kristu e krusifiká. Serka bo mientras mi tin bida. Ta den bo gloria mi anker lo ta. Mas serka di bo. Serka mi Señor, mas serka di bo. Tin ruman un kantika mas favorito? 484. Ma Jennifer, 484. Mi tin mester di Cristo. Nos tur mester di Cristo. Sin Cristo, nos no ta nada. Pasobra nos no tin nada aki riba. Nos mester di Cristo pa e lusa e caminda pa nos. Ok. Mi tin mester. No, ese no. Yuda mi, pasobra. Mi no ta acuerdo di poco. Oh, ya, ya mi sa caba. Ya? Mi tin mester di Cristo, Koko pober mi ta, Stranhero den e mundu, Mi no tin aki. Pa lusa kaminda, pa guia tur mi paso, pa fortifica mi, mi fortifica mi. Mi tin mester di Cristo, su curason henter, pa cote mi afliccion y tur mi tribulacion. Mi mester su spiritu Pa sia mi biba, pa trese mi na Cristo, e Lamchi di mi Dios. Mi tin mester di Cristo, pronto lo mi mir'é. Sinta riba su trono, lumina ku splendor. Huntu ku tur su yunan den gloria eternal, lo mi kanta alabansa Na Dios e Creador. Amen. Blijf oefenen. Danki rumannan. Awor aki nos ta bai prepara pa nos drenta den e servicio divino. E servicio divino nos ta bai cuminsa. Nos ta bai canta e cantica cu ta pertenece na e servicio divino. Nos ta warda e hermana busca e cantica di e servi e ta proyectele. Rumannan la nos bolbe lanta para pa nos por canta e cantica tin un dushi spiritu aki. Pa nos cuminsa e culto divino. Sí. Está ahí, pero me está di otra palabra, sí. Ayúdame que saque rumano. Tin un dushi spiritu akinan. I mi sa ku ta Spiritu di Señor. Goso tin den. Kada kara. Pasobra nos ta sinti ku e ta serka nos. Santu Spiritu, fiel celestial. Next slide. Keda aki i yena nos ku bo amor. Nos ta adora bo pa tur bo obranan. Sin duda bo nos sa Ku bida nobo tin pa medio di bo. Nos por a tuma asientonan. Obviamente nos tin un antal anuncionan. E promé ta ku entre diestres di yüli pa diesnuebe di yüli e siman ei ta un siman speshal, ta nos siman di orashon. E programashon lo bai ta riba Zoom di nuebe or pa mitar i dies. I sabat diesnuebe di yüli nos lo termina e servisio akinanan i e dia aki lo nos tini Pastor Maurice Berry ku ta bini for di California anto ta bin trese e palabra di bida pa nos. Binti pa 22 pa 27 di yüli nos tin e camp meeting na het Kervel i 28 di yüli nos lo kuminsá ku e buki e e kampaña di Gran Konflikto. I e kampaña lo ta físiko den sèptèmber i den yüli lo e ta via di Zoom. Den òktober, e promé siman di òktober, nos ta kuminsá ku un seri nobo di mental health. En general e ta mental health, pero lo bai tin diferente puntonan ku lo bai kai bai dje. I e promé ta Raising Kids for Heaven. Esaki lo wòrdu presentá pa nos pa un nos hermana Nor, ku tin un doktorado den sikologia di Sikologia Adventista pa Hogar i Famia. Esaki lo bai ta online i esaki tambe lo kaba akinan físikamente ku e dòkter aki e lastu sabat dan di òktober kual ta sabat 30. Even check so. Ma keda sin skibi e fecha. Laatste sábado di oktober. 25, ku lo ta mi verjaardag. Bo, um, ku e anunsionan aki, nos ta ban pasa pa rekolta, rekolektá e ofrenda i asina ku nos por pasa den nos parti di um, servisio divino. Esaki laga nos kanta, nos ta kanta kantika. Wanta proyecté pa nos. Ta mas bendishoná ku duna ku risibí. Quiero pedir kue ofrenda a ti. Ok. Nos ta canta. Ta mas bendiciona pa duna cu ricibi. Trece bo ofrenda di amor. Pasobra gran fieldad. A bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda, duna tur ku amor na bo Señor. Nos a hasi orashon. Jayden ta resa pa nos. Lieve Vader in de hemel, zegent zij het geld, Vader, die u, wij zo net hebben opgehaald, Vader. Vader, we willen u bedanken voor deze mooie Sabbatdag, Vader, die u ons vandaag heeft gegeven, Vader. Uw heilige dag, Vader. Vader, laten wij dit allemaal tot ere houden, Vader. En u gedenken op deze dag. Vader, uh, laat dit een mooie dienst zijn, een gezegende dienst, Vader. Een boodschap vooral voor ons allemaal, Vader. En Vader, laten wij uh, dit allemaal tot ons nemen, Vader. Vader, ik bid dit niet omdat ik het zelf verdien, maar uit uw wil. Amen. I awor si e momento yega ku nos ta ban skucha nos ruman Steven Cristina ku lo hiba e pan di shelu pa nos. Feliz Sabbat, bon i tur. So contento di mira caranan. Momento na que mi djis prepara pa nos por drenta den e party. Ave meinta. Uno, dos. Sí, o sí, bai un tiki mas? Ya, tiki mas. Bai un tiki mas? Sí. Ke, o sí. Bueno, awe mainta nos contento nos por ta hunto. Asina ei nos por bai studia un tema sumamente importante intitulá Ora ku e Profeta ta bou di atake i e miembronan no sa kon pa defendé. Ok, dus nos ta bibando den un tempu, mi rumannan, ku nos mes ta mirando unda tur kos ta bayendo. Nos ta ègt eigenlijk, nos ta bisa den e tempu final aki di historia aki. Dus nos ta mirando tur e kosnan ku ta tuma lugá aya na Merka, ku e elekshon tambe di e presidente Donald Trump tambe i finalmente e Papa Leon tambe aki, ku nos ta mira kon nan ta konkordá ku otro, nos ta mira e lei dominikal tambe ta wòrdu menshoná di vários hende tambe ta menshon'é. Dus e ta algu si una bes bo a kere ku ta un joke e tabata ta, awor ku bo ta mira ku realmente e ta serio, nos ta den e tempu ei. Awor, miéntras ku nos ta, bo bai djis un tiki mas mira. Miéntras ku nos ta eigenlijk den e tempu aki, den e tempu final di Hesus, si nos por kue un ratu den e tempu final di Hesus, un tiki mas tambe, bo bai djis un tiki mas? Si, djis un tiki mas. Den e tempu final ku Hesus tabata biba promé ku su morto, nos ta kòrda ku el a wòrdu kohí den e hòfi di Getsémani, nos ta kòrda segun el a kaba di resa, anto e soldatnan a bin, nan a bai kuné, i finalmente kiko nan a hasi ku Hesus promé ku el a wòrdu òf segun ku nan tabata dale? Ki nan tabata hasi ku Hesus? El a wòrdu husgá. Ok, tremendo. Dus di otro palabra, el a wòrdu hibá pa konfesá lokual ku e ta para p'e. Nan a puntr'é si abo ta e Kristu, nan a puntr'é si abo ta Rei di hudiunan. Dus el a wòrdu hibá na unda? Den konsilio, den e sala di korte. El a wòrdu hibá dilanti Kaifas, el a wòrdu hibá dilanti di Herodes, dus al final tambe dilanti di Pilato, e gobernadó. Dus Hesus a pasa den esakinan promé ku e wòrdu krusifiká. Krusifikashon, persekushon. Promé ku persekushon, nos ta wòrdu husgá pa nos fe. Alright? Promé ku nos drenta, laga nos hasi un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, segun nos ta bai habri bo palabra awe, pa studia e tema tan importante aki, Señor, guia nos pa medio di bo Spiritu Santu. Si tin otro rumannan ku ta na kaminda, apurá nan pasonan, kompañá nan. Laga ku bo Spiritu Santu por guia nan, sea ta online, pa nan por skucha e tópiko aki di kual ta sumo importante. Guia nos, guia nan tambe, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Alright. Dus Hesus ta wòrdu riba na unda atrobe? De, den konsilio. Pa e wòrdu, pa e hasi kiko atrobe? Wòrdu husgá. Ok, bo ta kere òf bo ta bisa ku tabata e Kristu? Ok, awor bèrdat. Tabata Hesus? Tabata e Kristu? Bisa nos. Kiko mas nan hasi kuné? Nan a asta dale, bis'é, Profetisá bo, ok? Ken a dal bo? Right? Dus finalmente el a wòrdu poné na prueba. Promé Pedronan kapítulo tres. Un nos ta bai? Promé Pedro, kòrda mi a bisa, kòrda bin ku bo pèn ku bo blachi pa bo nota, pasobra nos ta bai tin un sekshon tambe, ok, en kuanto di e e pa bo pa bo prueba lokual ku bo ta kere. Ok, Promé Pedro tres versíkulo diesinku, ke ta bisa nos? Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason, i sea semper kiko? Dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, sinembargo kon? Ku suavedat i reverensia. Ke men? Ora ku nos haña nos ku hende ku ta puntra nos eigenlijk, Ok, bosonan ta bisa, bosonan ta kere den tal i tal kos, anto nan ta puntra bo, ok, unda ta pará skibí? Kon nos ta kere tin ora? I nan ta bisa ku boka yen djente. No ta bèrdat? Pasobra nos no sa eigenlijk unda e kos ta. De Señor i Dios ta mustrando nos awe, tende, E tempu di fin ta de ta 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 biniendo riba nos, i nos lo bai wòrdu poné na prueba, mesun kos ku Hesus a wòrdu poné na prueba. Dus den otro palabra, nos tin tiki tempu pa nos por kuminsá memorisá Skritura. Nos tin un tiki tempu pa studia, pasobra nos tin ku sa eigenlijk, pasobra dikon, ora ku nos wòrdu hibá dilanti di e sala di korte, I nanan nos tin chèns pa testifiká i i papia e e bèrdat ku otro hendenan den e lapso di tempu ei ainda por kombertí. Wak? Dus ta importante, Dios ta pèrmití, wak, bo mira kuantu Dios stima hende, eh? E ta pèrmití e momento ku e santunan lo wòrdu husgá dor di hende, dor di gobièrnu, dor di outoridatnan, pa den e lapso di tempu ei ku aprobashon no a sera pa e mundu ainda, nan por skucha e evangelio tòg i nan repentí, kombertí i aseptá Kristu Hesus. Bo a ke? Dus ta sumamente importante yori pa ami ku bo ta al dia. Nos ta Adventistanan di shete dia. Kiko nos ta kere, kon defendé mi fe? Anto Hesus a ñe ku e tèst ei komo ehèmpel pa nos awe. E ta bisa nos e ora ei, Promé Juan, sorry, Promé Juan no, Juan kapítulo unu, ban ku mi, Juan unu versíkulo 21. Kua ta e pregunta ku nan a hasi Juan? Nos bo wak e pregunta, e ta bisa nan a puntr'é, Kiko anto? Juan kapítulo unu versíkulo 21. E ta bisa, Kiko anto ta abo ta Elías? Nan a puntr'é. I el a bisa nan, Ami no ta. I nan a puntr'é, I ora kiko nan a puntr'é despues? Ta abo ta e profeta? El a kontest'é, No. Oké. Pero djis un ratu, Juan tabata un profeta? Oké. Pero dikon el a bisa e no ta e profeta? Ok. Ya bo di no te sei na puntre. Tremendo. So nos tin un lese, nos tin un lese vers bon. Anto ora nos lese vers bon, e ora ei, ora nos lese sun promé kuné, e ta bisa ami no ta. Dus eigenlijk nan ta puntrando Juan no en cuanto di e mes, di un ku tin ku bin. Ok, dus el a bisa e ora ei e no ta e profeta. Anto esei ta pone nos para ketu un ratu di pensa ku e hendenan tur tabata wak pa e binida di e profeta. Ok, den otro palabra, e gran profeta ku Tèstamènt Bieu ta papia di dje. Kòrda bon, nos tin e Tèstamènt Nobo, pero nan tabata tin e Tèstamènt Nobo? No. Dus e ora ei nan bista ta fihá riba Tèstamènt Bieu, pasobra ta esei nan tin. Anto den e Tèstamènt Bieu tin un promesa ku un profeta lo bin. Ok, tremendo. Wak awor. Nos ta sigui avansá e ora ei. Dus, e wak si mi tin riba pantaya aki nan. Ok. Riba pantaya aki nan nos ta bai mira. Ok. Dos slide. Ok, wak aki nan. E ta bisa nos e ora ei, m'a ponere na ingles. Ok, Deuteronomio 18, 15. Laat ons kue, ante riba screen, nos por wak e. E ta bisa, Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta, manera ami for di meimei di bo i for di bo paisanonan, boso mester skucha na dje. Ok. Dus, e promesa ta ku lo lanta un, ki lo lanta? Un profeta. Pero m'a ponele na ingles, dikon? Pasobra na ingles bo ta mira e P di e profeta kon? Hoofdletter. Right? Dus ya kaba e no ta un profeta komun i koriente, pero e ta e profeta ku tin ku bin. Ok. Dus e ora ei nan ta sperando riba e profeta. Tremendo. Nos ta sigui kana. Ok, dus e punto ta e profeta nan ta warda riba dje. Laat nos kohe un rato Juan kapitulo Juan kapitulo 4. Anto nos ta bai wak aki nan kon e muher aki ta bis'é. Versíkulo 19. Juan 4, 19. E muhé, ki e muhé a bis'é? Señor, mi ta ripará ku bo ta un profeta. Ok. Anto despues, versíkulo 25, i e muhé a bis'é, Mi sa ku e Mesías ta bin, ku ta wòrdu yamá e Kristu, òf ku wòrdu yamá Kristu, i ora esun bi ei bin, e lo deklará nos tur kos. Kiko Hesus a bis'é? Te. Ok, ami ku ta papia ku bo ta e, dus ami ta esun ku tin ku bini. Den otro palabra, si nos bai bek Juan, Juan ta mustrando eri ku no ta e ta e profeta mayor, hoofdletter P, pero esun ku tin e hoofdletter P ta e tin ku bini. Bo wak e? Ok. Awor, nos ta bai versíkulo 25 di Juan kapítulo unu. Wak e ta bisa, I nan a puntr'é i a bis'é, Pakiko anto bo ta batisá si bo no ta e Kristu, ni Elias, ni e, kon e profeta ta skibí den Beibel? Hoofdletter? P. Awor bon, ora ku tin e hoofdletter, ta nifiká ku e ta referí e ora na ken? Cristo. Òf hoofdletter D, bo ta bisa na Dios. No, no, no tin hoofdletter. Si bo ke, ah no, mi no a pone na spañó. Pero e no tin hoofdletter P. Ok. Dus nan ya eta pa bo pone e diferensia, bo a pone den e King James pa bo mira. Ok, ku ta mas mihó. Ade namo te mire. Ok. Dus aki nan ta bisa e no ta, versíkulo 25, e no ta e Cristo, e no ta Elias, ni e profeta hoofdletter P. Ok. Awor nos ta bai kompará e frase aki. Ok, pasobra nos ta bai wak algu importante. Juan 6. Ban kuminsá Juan 6 i e versíkulo 14. Nos tin? Ok. Juan 6, versíkulo 14. Ok, so nos ta bai komprondé aki. Nos ta bai komprondé aki ku loke a pasa ku Hesus, tambe pasa ku nos tambe. Ok, nos tin 6, 14, ok, e ta bisa. P'esei, ora ku e hendenan a mira milager ku Hesus a hasi, nan a bisa, esaki berdadero ta berdaderamente ta e profeta ku mester a bin den mundu. Wak e hoofdletter P atrobe. Dus e profeta ku mester a bin ta Hesus. Ok, tene esei na mente. Dus ora ei e hendenan tabata spera riba e profeta. Òf riba e Cristo, ku ta nifiká e Mesias esun ungí. Ok? P'esei mester tabatin un profesia ku ta predesí e binimentu di profeta, primintí esta segun e profesia, lógikamente, nos a bisa den Tèstamènt Bieu, awor kiko nan ker a hasi ku e profeta, ku den kaso aki ta e Cristo Hesus. Òf e Cristo, òf e profeta. Ban wak e versíkulo 15 di Juan 16. Nos tin, djis un vers ariba, e ta bisa Hesus anto, ku tabata sa? Ku nan tabatin intenshon di gar'é, unda berdat? Bin gar'é, i nan ker a hasié rei. El a retirá atrobe, bai riba seru e su so. Dus nan ker a gara, finalmente Hesus a hasié rei. Ok. Anto sigui bisa ora ei aki nan di akuerdo ku e profesia, ku e profeta mester bini, e pueblo di Dios mester hasié rei, i nan ker a hasié rei. Pero awo, si nos bai wak aki bèk, ken den Tèstamènt Bieu a skirbi en kuanto e profeta ku mester bin? Ken tin Isaías, ken mas? Kua persona a skirbi tokante e profeta ku tin ku bin, e Mesias ku tin ku bin? Laga mi tene e palabra profeta. Ok. Estudio keda wak. Ok. M'a tende Juan, m'a tende, ok, m'a tende Yenkos, ok. Ok, laga nos bai, promé ku nos bai nan. Wak, nos mester komprondé algu importante. Ok? Laga nos bai toch Hechos 3:22. Si, ban Hechos 3:22. Nos komprondé eigenlijk e asuntu aki. Hechos, ban bisa 3:22. Ok. Wak kiko e ta bisa. E ta bisa, Moises a bisa, Señor Dios lo lanta kiko. Aha, manera ami, for di boso rumannan na dje boso mester skucha den tur kos ku e ta bisa boso. Ke men Dios, Moises a mira, el a predesí, pero a pregunta, Moises tambe ta un profeta? Ok. Dus Moises a bisa, e komo profeta, ta referí na un mayor ku lo tin ku bin. Dus ta basta duidelijk te ainda, ku Hesus tin tambe spiritu di profesia. Ok, Deuteronomio 34, versíkulo. 10. Ban ku mi rápidamente, pa nos wak kon Moises ta ponele. Ok, Deuteronomio, ki nos a bisa hoy? 34, versíkulo 10. Nanan. 34, versíkulo 10. Ok, ban wak kon e ta pone. E ta bisa, I nunka mas a lanta un profeta na Israel manera Moises, kende Señor a konosé kara kara. Ke men, e teksto mustra nos ku Moises tabata un profeta, pero Moises a papia di un ku tin ku bin. Ok, Dios a trobe pa bo sa ki de kos, ora ku e profeta mes a paresé, òf ora Kristu mes a paresé, òf ora e Mesias mes a paresé, pa hende no a asept'é. Bo a ke? Anto esei ta bai pasa tambe hopi be, e ta pasa den nos tempu tambe. Ora ku e realidat mes bin, wak, den Galatio, den e buki di Galatio, nos ta mira ku apesar ku Hesus a bin, hendenan a sigui mata lam chikitu bai. A mir'é? Dus Hesus a bin te muri, te deramá, te te wòrdu derá, te resusitá, te bai shelu, ainda nan a keda mata lamchi. Dus pa bo mira hopi be, ora ku e realidat mes tuma lugá, nos no ta mir'é ni apset'é si bo no tin e spiritu. Bo mir'é? E realidat ta bin nos dilanti. Te laña bisa bo, den nan ta tin disipelnan ku no a komprondé e kos. Den nan ta tin saserdotenan ku no a komprondé kos ke men di parti di e pueblo no ta bezig ta komprondiendo e mensahe. Right? Bo por ta predikador, bo por ta pastor, bo por ta ansiano, bo por ta laiko, bo por ta miembro di hopi aña, doesn't matter, e hopi be nos no ta komprondé si nos no ta al dia, si e Spiritu di Dios no habri nos wowo, nos por tin sinkuenta aña den iglesia, tòg nos no ta komprondé ora ke kon a tuma lugá. Ok? Entonces e ta mustra nos e ora ei, Hesus awor ta bini komo e profeta primití. Ok. I nos ta bula bai, nos ta den Deuteronomio, nos por bai Deuteronomio diesocho. Nos bai, Deuteronomio diesocho, nos ta bai akinanan e versíkulo diesnuebe. Nos wak hopi importante, mi rumannan, un bes ku nos ta bai mira dikon Loke nos ta studia awor-aki ta hopi importante. Oke, diesocho i diesnuebe ta bisa, I lo sosodé ku ken ku no skucha mi palabra, bo a ke hoofdletter M, palabranan ku e lo papia den mi nòmber, ami mes lo pidié kuenta di esaki. Dus nos a kabe resa diesinku ku ta bisa, Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta manera ami, for di meimei di boso, for di bo paisanonan, boso mester skucha na dje. Manera mi, dus no ta ami. Juan tambe bisa, No ta ami ta e. E men tur hende su espektativa tabata ta ki ora e profeta aki ta bin. Right? Anto ki Hesus a bisa ora ku el a yega? E profeta no ta bon biní den su mes kas. Bo a ke? E men di tur hende, anto ku e ta ferfelu, no? Tur hende ta sper'é, pero ora el a bin, nan no ta apset'é. I, i es mas, Hesus di boso a mata tur. I finalmente e mes, un bes ki nan ta mat'é tambe. E nan mata tur e profetanan ayanan. Awe, e pregunta ta, Nos komo pueblo tambe kisas a mata e profeta? Bo por bisa mi, ok Steven, pero e profeta Helen White, el a muri na diesnuebe diesinku. Ta kon nos por mat'é awe den binti bintisinku? Rechas'é. No ta kere den dje. Ok, desakreditá. Bisa no ta kere den dje, ai no, hermano bai tin un kiko, e kiko, e ta loko, piedra dale, el a bira di kabes. Manera nan ta bis'é. Dus nan ta rechasá e profeta tiki tiki. Dus di e forma ei awe komo pueblo nan ta, keda? Sí? Ya. Ya. Juist, dus nos ta bai yega einan tambe na hermano White. Ok, dus e ta bisa nos e ora ei, Cristo Jesus e ora ei ta e profeta, no ta berdad? Ok, dus awo nos ta bai sigui resa, nos ta bai djis un ratu bek den Hechos tres e versiculo 26, pa e pueblo, a mi bisa asin ki ruman, bo sa ki ta duele, e tempo ta cerando riba nos, y como pueblo nos no ta cla prepará pa loke ta bai bin. Hechos tres, 26. E ta bisa, Pa boso, na promé lugá, Dios a lanta Su Yu i a mand'é pa bendishoná boso dor di hasi kada un di boso bira for di su inikidatnan. E ta bisa, lo e lanta kiko? Su Yu. Oke, ta riba skrini tambe. Pa boso na promé lugá Dios lo lanta su yu. Ok. Awor, djis tene palabra su yu den bo mente. Ok? Pasobra Beibel atrobe ta e ta liña riba liña, òrdu riba òrdu, aki un poko, ayi un poko. Dus e palabra e yu, òf manera nan a puntra Juan, abo ta e Cristo? Ok, e ta bin dilanti un beki. Laga nos bai wak e ora ei den Mateo 26. Kon ora nan a interogá Hesus, kiko nan a puntr'é? Mateo 26, versíkulo 6, 3. Lo wak si kisas mi tin e riba screen. Ok, Mateo 26, 6, 3. Ok, laga nos wak e rápidamente aki. 6, 3. Ok, wak e ta bisa akinan. Ma Hesus a keda ketu, i e sumo saserdote a puntr'é, Mi ta ordená bo, bou di huramentu den e nòmber di Dios bibu, bo bibu, bo bisa nos si abo ta e Kristu, e Yu di Dios. Wak? Abo ta e Kristu, e Yu di Dios. Den otro palabra tambe, si nan ta sinónimo eori den e kaso aki, títulonan pa Hesus, e Kristu, ta mesun kos ku e profeta. Dus den otro palabra, abo ta e profeta ei ku nan ta bisa di dje. Abo ta e profeta ku tin ku bin. Nan a puntra Hesus, nan a interogá Hesus. Awor mi pregunta na rumannan ta, si nan a interogá Hesus pa puntr'é si e ta e profeta, awe ora ami ku bo kisas tin ku bai dilanti di sala di korte, nan tambe lo puntra nos, Bon, bueno, bosan ta adventistanan di shete dia? Bosan ta kere den un señora ku yama Ellen White, ku ta claim di ta un profeta? Bosan ta kere den dje? Ok, e, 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 ah, ken e ta? Unda e ta pará skibí den Beibel ku Hermana White un profeta? E nòmber Ellen White e ta bin dilanti den Beibel? Ah, ta kon nos lo bay respondé den e kaso ei? Right? So e, e test of e asuntu di profeta, pasobra el a pasa ku Kristu, ta bay pasa ku nos tambe. Awor kon nos lo respondé na esei den e sala di korte ora ami ku bo wòrdu poné na e test? Ok. E ta bisa nos e ora ei, Abo ta e Kristu. Laga nos wak e ora ei den, laga nos lesa Lukas 13, versíkulo 31. Nos tin nan? Lukas 13, versíkulo 31. Sí. 31, sorry, Lucas 13, sí. Nos kue 33. E ta bisa, Sin embargo, mi mester sigui biaha awe i mañan i otro mañan, pasobra mi, pasobra no por ta ku un profeta ta peresé pafó di Jerusalèm. Ok? Anto e ta bisa yori, O Jerusalèm, Jerusalèm, e stat ku ta mata ken? E profetanan, i ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje. Kuantu bia mi kier a hunta bo yunan meskos ku ta ku un galiña ta hunta su puyitonan bou di su halanan, i boso no tabata kier. Dus, di otro palabra, ken nan ta mata atrobe? Jerusalem, e pueblo di Dios, ken nan ta mata? E profeta. Dus Moses a predesí di dje, E profeta ta bin, i ora ku e bin, e ta dura mashá den su ministerio ku nan ta mat'é. Pueblo di Dios mes ta grita, Krusifik'é. Ok? Nos no ke tin nada di hasi kuné. Duna nos Barabas i tuma Hesus i bai i mat'é. Ok. Dus e ora ei nan a interogá Hesus riba e echo di, Bo ta e profeta di bèrdat? Ok? Pasobra dikon e profeta ta mira? E profeta sa kos ku e hende normal no sa, dus enemigu tin ku tapa boka dje profeta. Ok, ta p'esei awe tin un inkredulidat awe meimei dje pueblo. Pasobra a tapa boka dje profeta. Ok, wak awor, lanos bai yora den Juan shete. Ainda nos no kue nada ainda. Juan shete. Sí, versíkulo kuarenta. Wak ke ta bisa akinan. Algun hende di e multitut anto, ora nan a tende e palabranan aki, tabata bisa, Esaki di bèrdat ta kiko? Ta e profeta. Dus di otro palabra ta esun, esun ku mester a bin, esaki ta bèrdat, ta e profeta. Ok, wak awo, versíkulo 41. E ta bisa, Otronan tabata bisa, Esaki ta e Cristo. Dus nos ta mira kinan, profeta of Cristo, eigenlijk ta e mesun kos. Ok, boso ta sea of bo ta sea bo ta usa e palabra profeta of sea bo ta usa e palabra e Cristo ta referí na e mesun Hesus. Ok, awo wak. Ora nos sigui bai 45, ban wak 45, e ta bisa, E ora ei ofisialnan a bin serka e saserdotenan prinsipal i e fariseonan, i esakinan a punta nan, Pakiko boso no a tres'é? E ofisialnan a kontestá, Nunka niun hende no a papia manera e hòmber aki ta papia. E ora ei e fariseonan a punta nan, Boso tambe a wòrdu gañá? Ni un, ni un di e gobernantenan òf fariseonan no a kere den dje, un ta asini, ma e multitut aki ku no konosé e lei ta maldishoná. Nikodemo, esun ku ántes a bin serka Hesus siendo un di nan, a bisa nan, Akaso nos lei ta husga hende sin tendé promé i sin sa kiko e ta hasi? Nan a kontest'é i a puntr'é, Abo tambe ta di Galilea? Buska i mira ku for di Galilea no lo lanta ningun profeta. Ke men kiko ta e eshu akinan? Ku Hesus no por ta e profeta. Wak e? Dus e eshu tabata ta riba profeta, sea Hesus ta berdadero, sea Hesus ta falsu. Hesus no por ta e profeta. Pero wak ki ta pasa no? Nan mes ku konosé lei, pasobra nan di ku nan konosé lei, pero nan mes ku konosé Skritura no a apseptá Hesus. Straño, no? Anto e hendenan ifó ku nan di no konosé lei a apseptá Hesus. Tambe e kos si ta bai tuma lugá awe, nos ta claim hopi kos, pero ta bin otronan bin tuma nos lugá. Nan sí ta apseptá e mensahe, nan sí ta kere den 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 e e mensahe, manera ta apseptá e e profeta, salba tambe al final. Esaki ta duru te ko'i. Iglesia yen, pero despues na bo lugá otro ta bai bin. E hende ku ora bo wak eifonan, kisas ku un duki mará riba su kabes, òf kisas ta adorá Buda òf whatever, ah, Hare Krishna, ku tur e konai, e ta bin apseptá Kristu, bin tuma abo su lugá. Ku tin tantu tempu den iglesia. Versíkulo 50. Ban wak, ok, nos a kue kaba. Dus, ora nos mira kinan, mi rumannan stimá, e eshu di profeta, nos ta bai hañ'ele den nos, den ora ku nos tambe bai wòrdu poné na prueba. Ok? Awor wak awor. E ta bisa kinan, nan wak si mi tin e sita riba pantaya. Wak esaki. Esaki tambe ta bon. Pasobra nos ta mira kinan ku um, Nan a bisa algo ki nan wak si mi ponye aki riba pa mi mes lesele. Ok. Nan lo mi rese aki nan numa. Ok, kiko a sali eigenlijk den e Catholic Herald. Ok, den e riba website pagina, e ta bisa Heretic of the Week, Ellen White. Dus aki tin un heretic, laga wak si mi por ata aki bana. Ta bisa ku na heretic ta un persona ku ta kere den of un hende ku ta praktiká heresia, herehia religioso. Dus bo a wak e atake riba profeta kon nan a yam'é? Heretic. Un herehe. Ok, anto ta bisa e pero e remanente, sabi di riba website katóliko, pero e remanente, ok, ku ta retené nan fe den Miller, ku Miller hems, ku Miller mes eigenlijk a faya den dje, e ta bisa na e kabes di hopi di esakinan eigenlijk a lanta Ellen G. White. Ok, 18, 27 pa 19, 5. E ta bisa, shortly after Miller's second debacle in 1844, she received the first of more than 2,000 visitations she claimed to have from Christ. Dus el a haña mas ku 2.000 vishon, nan ta bisa e ta claim, dus den otro palabra, nan ke men e haña nada. Anto ta bisa, she was able to inspire many of the remaining Adventists, as Miller's remaining followers call it themselves, with a new vision. Ok, dus nan ke men di, hopi adventista nan ku a keda, bo no sa, 1844, e gran desapunto, hopi a bandoná, a keda un grupo chikitu, atrobe, un remanente, un small group, nan a sigui ku e mensahe. Ke men semper tabatin kiko un remanente. Right? Dios a limpia e kaminda start ku un remanente. Ok, wak. E ta bisa ku nan e ora ei, si nos por aki nan, e ta bisa, laga wak si mi tin riba screen, e ta bisa aki nan, si. Dus e aki nan ruman e ta bisa den deseado de toda la gente. Asina mi tin mesun kos riba screen, ok, de rabbit. Si. Mi djis wak algo ku mi tin riba screen. Christian world is Ok. Ok, laga nos wak si riba screen ta bon. E ta bisa, our people have been regarded as too insignificant to be worthy of the notice, but a change will come. The Christian world is now making movement which will necessarily bring commandment keeping people into prominence. Ok. Dus e ta bisa, e, laga nos bisa, e mundu kristian ta hasiendo pasonan ku lo hasi nesesario pa trese wardadónan di mandamentu na eigenlijk den e forefront, na trese nan dilanti. Anto bisa tur alma lo wòrdu kiko. Di test. Ok? Wak, ta p'esei awe, mi ruman stimá. Nos tin e tópiko aki awe. Paso e ta bai ta riba bo examen final. Ok? Mesun kos ku nan tin riba examen final di Jesus, nos tambe tambe e mesun examen. Bo ta claim di ta un adventista. Bo ta bisa, bo ta kere den un profeta. Pero splika nos e profeta. Nos no por. Nos no tin. Nos tin solamente temanan ku eigenlijk no ta yudando nos krese spiritual. Wak, bo sa ku ta importante, mi rumannan? Anto, un parti ku nos por ta. Nos mester wak pa nos parti di un iglesia ku ta yuda nos krese spiritual. Wak? Si bo ta na Kòrsou, Hulanda, whatever, unda bo ta, e no tin nut pa bo ta den un iglesia, djis pa ta den un iglesia. Ok? No tin nut. Si bo no ta kresiendo. Ok? Dus aki nan ta bisa bo tur alma lo wòrdu di test. Laga bisa bo hopi, mi ta kere rumannan mes sa. Hopi iglesia no ta preparando e miembro. O manera ta gewoon un onderhoudje, un entertainment, bo ta bai bin, bai bin, bai bin, pero bo no ta wòrdu di train, bo no ta wòrdu siñá den e kosnan aki pa wòrdu prepará. As, kisas nan lo bisa sí, pero Beibel tin un kaminda ta bisa ku Dios mes lo pone palabra na bo boka den e momento ei. Ta bèrdat, pero kiko lo e pone na bo boka? Kos ku bo a studia. Kos ku bo a pasa den dje, bo no ta kòrd'é mas, pero e ta tres'é bèk na bo mente. Pero si bo no tin nada aden, si e kab'é ta bashí, ora yega ora ta bashí e ta. No, e no ta pone un kos ku no ta den dje. Di bèrdat, wak ta mesun kos si nos a skucha muzik. Kua muzik ta esun ku ta keda zona den bo orea? Esun ku ta tende mas. Esun, si. Si, of ku ta tende mas. Tempo ta keda kanta durante e dia segun bo ta laba bo auto of bo laba bo tayo. Si. Den bo mente. Ok, pero ta pensé nos mester tin e scritura den mente. Pasobra ora yega ora bo por basha manera nos ta bisa, bo por testifiká manera nos ta bisa, anto yori bo por, mira aki, ora hende a yaha bo ta e tin bisa bo para, para, e ta bon si mi tin ku e bus, e bus ta bai sali. Yes. Bo a mir'é? Ok, wak awo. E ta bisa, Oh, that would as a people be wise for ourselves, and by recept and example impart the wisdom to our children. Every position, wak awo, tur posicionnan di nos fe. Spirit Profecia ta un di nan. Tur posicion di nos fe, nan lo search into, ke nan lo bay busca, koba wak ta ki kende nan ki ta kere. And if we are not throughout Bible, ke men si nos no ta studiantenan bíblico, establesé, fortalesé i i i di settle, a a fundá, e ta bisa the wisdom of the world's great men will be lead us astray. Kende wak, si nos no ta studiantenan bíbliko, si nos no risibí e palabra, nos no ta di settle, wak e hendenan aki ta basha nos abou. Pasobra e konan ku nan ta bai bin ku ora bon, nan ta bisa, and if we are not, no, e ta bisa tiki mas ariba, every position of our faith will be searched into. Ma e nan ki ta bai ku ora bon, den nan ku tambe ta lesa nan Bijbel, tambe ta kosa, nan ta bai search, anto den nan tin aventistanan tambe ku lo bai traishoná nos, ku nan tambe konosé Bijbel, nan tambe konosé doktrina, dus nan awor ku a bòltu, Bai n'e banda dje enemigu, nan bo ta haña sintá den korte. Juist, diabel ta bin usa nan eseinan mas tantu ke esnan otro ku no ta adventista. Pasobra nan konosé bai bina no, nan sa. Juist, e tambe sa. Dus al final, korekto, anto dus al final nan awor ta bin bisa, okey, E kuenti hermana Whitey splika nos e. No mane? Paso nos nos un sa. Ok, nos splika no. Kaminda nan ta ready pa eigenlijk uh, uh, bisa kontrarestá tur kos ku bo bisa. Ok, dus nos mester ta hopi al dia. Ok, lei wak, mi kier sa mi slide ta brua den otro aki. Ok, nos bai ku esei un beki, lei wak. Keda brua den otro aki. No ta nada. No ta nada. La brua, pero nos ta, nos ta bin bek riba dje. Ok. Al final, hermana White ta splika ku den e buki di Deseados de toda la gente, nos por notele, página 135, um, paragraf 2, e ta papia ku Moisés tabata referí na Cristo komo profeta. Ok, anto tambe Hechos de los Apóstoles, Página 451, paragraf 4, esei ta na ingles si. Right? Dus bo tin busk'é na ingles pa bo haña e e parti korekto. Ok, pasobra mi no tin Hechos del Apóstoles, página 451, Asun e Deseados ta 135, paragraf 2. Di men bo ta busk'é na ingles, despues bo ta mir'é, bo ta bai kue na spañó yori. Ok, dus e ora ei, loke e rabinonan a kere, wa e rabinan a kere, um, laat nos bisa eigenlijk ku Hesus no ta esun. Ok, e fariseonan tambe no a kere, nan a kere ku ta Moises mes tin ku bini komo profeta lanta for e morto. Bin kana meimei nan. Pero lo ta Jesus. Ok, awo la mi bula esaki. Ok, la mi kue bek awo esaki. Bo si mi di kue esaki. Dus di otro palabra, Ellen White a wòrdu skrudriñá. Nan sa, mi ta kòrda un bia un hende tabata splika kon el a bai kas di un saserdote katóliko. Anto e saserdote katóliko di, Ah, oke, adventista bo ta? E di, Sí. Despues e saserdote di, Laga mi mustra bo algu. El a bai kuné den su kamber, anto el a mustr'é tur e bukinan di Hermana White. E di, M'a lesa tur. A mira, mi sa si bo sigui tende. E di, E di, M'a lesa tur. Anto hopi be nos mes ku ta adventista no a lesa nos no a lesa niun. Pero nos ta papia, bo wende? Anto hopi be nos tin wak kon aki bon, ora nos ta lesa un pida pida aki, pida aya, pero final nos no sa djiko. Ok, wak awor. Dios ta bisa e ora ei, of laat mi hasi pregunta asina aki. Kiko nos por menshona awe karakteristikanan di un profeta berdadero? Ok, kua ta e karakteristika? Kòrda bon, awor ki nos ta bai yega na e parti un beki, kaminda nos ta bai wak si Ellen White en bèrdat si nos por present'é bíblikamente ora preguntanan bini si e por ta un profeta di Dios bèrdat. Ok? Bon, awor, menshoná e mester ta unu un karakterístika di un profeta berdadero. Ok, algo ta bisa mester wòrdu yamá dor di Dios, si. Ok. Ya, ya, Dios ta bisa, nos ruman ta bisa, tur lokual ku e profeta papia mester por klòp ku e lei i testimonio. Bo ta bisa, ok, Isaías ocho, versíkulo 20, nos tur ta kòrd'é, bai na e lei i e testimonio. Ah, si nan no papia konforme di esei, no tin lus den nan, òf bèrdat. No tin lus òf bèrdat den nan. Yai. Ya. Sí. Ok. E mester wòrdu yamá. Pero ok, nan ta bisa bo, pero ken a bisa bo ku Dios a yama Ellen White? Nan ta bòlta e kor riba bo mes. Sí. E ta en vishon, pero nos tin ku bot'é na e tèst. Sí. Sí. Ok, ok, laat ons wak. Dus, un profeta mester ta di akuerdo ku e bèrdat, esta e palabra. Nos kohe Mateo sinku rápidamente. Mateo sinku. Nos ta yegando den e punto ku mi kier a yega. Mateo sinku, ke nos a bisa hoy? Versíkulo diesshete te ku bintiun. Mateo sinku, shete te ku bintiun. Diesshete te ku bintiun. E ta bisa, No kere ku mi a bin pa abolí e Lei òf e Profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pero Hesus, kon e ta wòrdu yamá atrobe? Aparte di Kristu, nos studia hoy, profeta. Dus e no ta anulá, e ta kumpli. Dus e profeta mester por kumpli lokual e palabra ta bisa. Nos a mir'é? Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota tilde di e kiko? E lei lo no pasa te ora tur kos keda kumplí. Dus e profeta mester di akuerdo ku e lei i e testimonio. Si e no papia konforme di esei, e no por ta un profeta. Oké? Kiko mas? Ok, teme Dios, sí. Ok, tremendo. Tremendo. Ok, laga nos skuela e ora ei. Sí, laga nos skue. No, el a bisa ku ora un profeta bisa algu, e mester sosodé. Si no, e no ta un profeta. Si no, Dios un papia. Pasobra dikon? Dios no por gaña. Right? E profeta mester bisa algu, anto ora ku e bis'é, e tin ku sosodé. Laga mi djis wak un ratu. Deuteronomio 13, si mi ta right. Laga nos kue tòg Deuteronomio 18, versíkulo 20 te ku 22. Nos tin nan? Loke bisa mester sosodé. Deuteronomio 18, 20. Wak e ta bisa. Ma e profeta ku ta tribi papia un palabra den mi nòmber, ku mi no a orden'é pa papia, òf ku e ta papia den nòmber di otro diosnan, kleine letter d, e profeta ei mester muri. I si bo bisa den bo kurason, Kon nos lo konosé e palabra ku Señor no a papia? Si un profeta papia den mi nòmber i e kos no sosodé, ni bira un realidat, esei ta loke Señor no a papia, e profeta a papia esaki ku tribilidat, no tene miedu di dje. Keme e tin ku sosodé loke e pa e bisa. Den e kaso aki, si nan pone Ellen White na e tèst, ora nan wak den su eskritonan, nan tin ku bisa, E e bèrdat, el a papia esaki, el a sosodé, esaki el a papia esaki, el a sosodé. Pero awor, un hende lo bisa bo, Sí, Steven, pero mi tambe tin un profeta, anto e tambe bisa un ko i e tambe sosodé. Ah, Nostradamus a bisa dos tres koi, pero el a sosodé. Ah, aña kiko nan a tira ke Kennedy mata, Nostradamus a predisié. Ate e tambe ta un profeta, tòg? E ta bisa. Laga nos wak e, Deuteronomio 13. Wak e ta bisa kinan awor, versíkulo unu. Nos tin nan? Sí, 13, versíkulo unu. Wak, si un profeta òf un soñadó di soño lanta meimei di boso i duna boso un señal òf un milager, i e señal òf milager ku el a papia ku bo di dje, ki ta bisa, ki ta sigui bisa? Sosodé, ok, ok, i a bisa bo, Laga nos sigui otro diosnan ku bo no konosé, no laga nos sirbi nan. Boso no mester skucha e palabranan di e profeta ei, ni di e soñadó ei, pasobra ta Señor boso Dios ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stim'é, stima Señor boso Dios di henter, ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Ku mi a kòrda bira Deuteronomio 13, versíkulo 1 te ku 4. Ke men, sí, te ku 3. Anto ke men e ora ei e kòrda bira kompliká. Pasobra bèrdat loke e papia tin ku sosodé, pero awor tin un par di chabelita ku ta yama nan mes profeta, ku tambe bisa un ko, ku e ko tambe sosodé. E ko a bira kompliká, ruman. Ta kua ta kua awor? Ya, wak, lain bisa bo, den último tempu nos lo bai mira profeta, Mateo 24 ta bisa, profetanan falsu lo lanta. Meimei di boso mes, wak, wak Revelashon 13, wak ke ta bisa. I nan e ko ta sinta. El, e ko ke ta bai bisa bo ei, ta ei me e ko ta sinta. Sí, p'esei bo mes ta. Aha. In the club. Asina mes. Aha. Nan ta bai kai pasobra nan burachi. Ya, wak e wor, Revelashon 13, ultimo tempu, den nos tempu. Sí, versíkulo 13. Wak. Sí, pasobra kòrda bon, e herida mortal ta bai wòrdu kurá. Oke, nos ta mirando e kaba, ta seka di sana. E ta bisa, I e ta hasi señalnan grandi, asta ku e ta hasi kandela baha for di shelu de bin riba tera den bista di hende, i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di kiko? Milagernan ku ta wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tin herida di spada i ku a bolbe biba. Amen. Dor di engaño, dor di milager, dor di señalnan, hendenan ta bisa, E e bon, ban traha e imágen. Nan ta yuda traé, pasobra nan a wòrdu engañá. Tambe tin, tambe tin. E ora ei. Ok, pero, pero atrobe kora bon, nos a len ke promé parti tabata ta, Isaías ocho binti, tòg? Bai na e lei i e testimonio. Dus bo tin ku keda kana ku e lei i e testimonio pa bo keda tuts. Promé Juan kapítulo tres. Laat ons wak. Sí. Juist, ke men. Juist. Korekto, Promé Juan kuater un. Bai nan. Promé Juan kuater un. Sí. Bai nan. So wak, nos tin ku komprendé rumannan ku ta tempu fafelu ta bai bin. Ke men di no ta wega. No ta wewa, bo ta bai mira kos ku bo no por ninga ku e koi no ta sini. Ya, ate nos ta rese, Deuteronomio diestres. Juist, Deuteronomio diestres, versíkulo tres. Wak e bo, nos tin nan promé Juan kuater unu, Stimanan, no kere tur spiritu, ma pone nan kon? Na prueba di Dios. Ey! Bo a mir'é? Nan a sali bai. Ya. Juist, no konfia ke men di e nan lo bini, nan lo bisa bo e tene ki wak aki rato bo sali fo, tram sinku ta pasa. Sinku or net net, mi ta kohe un ehempel, eh. Bo ta sali for sinku ora e tram sinku ta pasa. Bo ta bisa, e, e hòmber mester berdadero, e hòmber mester di Dios, òf e, e, e señor ei mester ta di Dios. Prueba. Atrobe na e lei i e testimonio, ta e úniko ku bo tin. Bo no por pone na prueba. Juist, pasobra e ora ei, para bo, nos ta bai wòrdu di tèst den e sala di korte. No ta bèrdat? Oké, kòrda bon e ta bisa bo, kòrda bon ke ta bisa bo, ta para skibí. Kiko Hesus a bisa? Ke men, den otro palabra, nos mester konosé e palabra pa nos por bisa ta para skibí. Ta úniko forma bo por tèst E e e profeta, si e ta berdadero, i bo por defendé e profeta berdadero tambe, ku N ta pará skibí. Sí, diabel tambe ku e Skritura. E tambe ta hasi milager, manera Hesus tambe a hasi milager. Ken wak un bataya hopi fofelu, pasobra wak e e wak ora nos bai mira e kono ku ta bai tuma lugá no, mi ruman stimá, e e wak e ta bai tin un kos ku Ta, el a bisa ta, e ta hopi difícil pa bo ning'é. E ta hopi difícil pa bo ning'é. Bo wowo lo bai mira kos. Bo orea lo bai tende. Anto asta bo mes hendenan lo bisa, ai no, bo ta loko homber, ate kos, ate kos sosodé. Ate kos, ata nos ta mira e kambio klimátiko. Ata nos ta mira kon e hendenan aki ta uni, ta nos so ta ki banda ta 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 chamboká nos so aki, ban uni den den ku nan no, ban ban join e e e kos, e kos ta bon. Ban mir'é. Dus nos lo bai nos lo bai mir'é un beki. Oké, kiko mas? Dus Dios lo kumi Dios lo laga mi bisa sí, Dios lo duna e e e profeta tambe soñonan i vishonnan. Oké, laga nos kue laga nos kue mi bisa Numbernan diesdos seis. Juist, aparte di esei e profeta mester haña soño i vishon. Ja? Numbers 12 6. Sí. So, juist. Dus si no, ja, dat te keda as. No te bezig ku nada, toch? Oké. Dus, 12 6. Ke ta bisa? Sí, e ta bisa, tende mi palabra awor, si tin un profeta meimei di boso, ami, Señor, lo hasi mi mes konosí na dje den kiko? Den un vishon, i lo mi papia kuné den kiko? Den un soño. Juist. Ke men unu, e mester papia i e kos tin ku sosodé. Dos, e mester ta di akuerdo ku e lei i e testimonio. Tres, e mester por haña soño i vishon. Ok, tin mas teksto pa konfirmá, pero mi ta mantené te na esei. Nos bai Revelashon diesdos, diesshete. Ok. Nos ta, nos ta, nos ta bayendo den e sala di korte, eh. Kos ta bai bira hòt un beki. So promé ku nos sera mi ta bai lansa un par di pregunta. Oké? Oké. Revelashon diesdos, diesshete. Nos tin nan? Oké. E dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e restu di su desendientenan, restu, restante, remanente, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus. Awor tur hende sa ku e testimonio di Hesus ta kiko? Ok, esei ta e testimonio. Kiko mas? Testimonio di Hesus ta kiko? Revelashon diesnuebe, versíkulo dies. Nos bai na. Revelashon diesnuebe, dies. Ok, ke ta bisa? Aha. Ok, dikon? Pasobra, juist, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ok, pero awo, e ta bisa bo ke great, testimonio di Hesus, spiritu di profesia, kòrda bon, e spiritu di profesia a bisa ta un spiritu òf loke Dios ta hasi den hende pa profetisá algu. Pues e tin e spiritu di profesia, e spiritu ku ta profetisá. Awor e ta duna profesia, ku ta splika profesia, testimonio di Hesus, spiritu di profesia. Ke men, spiritu di profesia no ta simplemente i solamente Ellen White. Spiritu di profesia ta fo'i Testament Bieu. Moises ta tin e spiritu di profesia. Ok, Elias, spiritu di profesia. Oe, asina bo por kohe Jeremias, spiritu, Isaías, sigui bai te na Hesus, spiritu di profesia, i Dios a sigui, el a duna asta su pueblo, Promé Korinto djes, diesdos tambe mi ke sa ta bis'é, ok, diestres tambe ta kohe un pida, diesdos, si. Kaminda ta papia di e donnan spiritual. Ablief? Aba tin ami ta yega bo. Ta bo ku tin sinta. Pero ta bo mi tin un sera tambe un be. Ok. Pero e pidanan aki ta importante. Right? Ok. Juist. Eigenlijk kapitulo mi tin wak abao. Bai no? Ok. Juist, ke mi atrobe awo, wak ke ta bisa awo no. E spiritu di profesia ta un inspirashon ku hende ta haña pa duna duna di konosé loke ta bai sosodé òf ta komuniká loke Dios ta bisa direktamente, pues e ta un bosero pa Dios, e profeta, right? Anto, manera ta bisa, si nos por kue djis Revelashon unu, nos ta mir'é duidelik. Revelashon unu, un te ku tres. E ta bisa e revelashon di Hesukristu, ku a dun'é pa mustr'é su sirbidó e kosnan ku mester sosodé pronto. Wak, e ta dun'é un vishon, mustr'é konan ku ta sosodé pronto. Anto ta bisa el a manda esaki i a komunik'é pa su angelnan, su sirbidó Juan, kende duna testimonio di e palabra di Dios. Mira e testimonio di Hesukristu. Bo wak, esta tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa wo, lesa kiko? E testimonio. Oke? Lesa e spiritu di profesia. Anto ta duidelik. Anto ta bisa, i ku paga atenshon na e kosnan ku ta skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Pregunta, e tempu ta serka? Kaba nos tin ku studia Revelashon, e buki di Daniel, pero tambe no lubidá E bukinan tambe di e profeta ultimo ku nos tin. Bo a ke su ta e mes un spiritu a guia nan. Ok, e spiritu di profesia. Owo, laat nos bai kue den e tiki tempu aki, laat mi hasi djis un par di pregunta. Ok? Laat mi hasi un pregunta asina aki. Awor nos ta den e sala di korte awor. Adventista di shete dia tur tempu nos a broma ku nos tin kuarenta aña den iglesia, nos a nanse den iglesia, nos konosé buki di Ellen White tapa tapa, nos nos ke bisa yenko. Kon bo ta defendé e echo awor ku nan puntra bo awor? Mustra mi Pasobra bo san ta bisa kuen di Ellen White, bo proba mi ku Beibel awo. Tin hende a yega i bisa mi, Steven, Ellen White su nomber no tin den, unda bo san sali ku e muhé? Ah, e muhé ta un profeta falsu. Anto a otronan ta bisa, pa kolmo muhé ta ke men di e por ta profeta. Bo wak? Sí, wak awo. Kiko mester wòrdu usá awo pa prueba e skritonan di Ellen White pa konfirmá ku e ta un profeta berdadero i no un profeta falsu. A Kua teksto nos por usa a pa tèst su eskritonan ku nan ta berdadero i no falsu? Oke, nan ta bisa bo Ellen White ta profeta falsu. Defendé ku Beibel awor ku abo awor ke men mustra mi bíblikamente ku e no ta un profeta falsu. Ok? Anto yo rei, nos a mencioné caba hoy, mi, mi mes a mencioné. Sí, sí, pero ok. Nan, de caso di Ellen White, toch? Esei te pregunta, nan ke sa kon bin aba ta bisa como adventista shete dia ku Ellen White un profeta. Nan ke sa. Kua ta? Aha. Ja, ja. Isaías 8:20. Ja, tremendo. Ja. Djis djis wak un mic, wak un mic. So, e online no ta scucha. Djis bisa loke bo a bisa si mi ta bai pa mi brother. 20, el a bisa 8 20. Si. Ok, mi ta kuminsá ku Isaías 8 20. Anto kana paso pa paso den e e versíkulo aki huntu ku e vishonnan ku Zuster White tabata tini i tambe bini bèk lokual nan ku ta pasando den mundu aki. Pasobra tur lokual ku el a papia no solamente ta kumpliendo, sino e ta kumpliendo den e òrdu perfekto. Ok, tremendo, e brother. No, duna, duna e brother, esnan ku ke papia, bo duna nan. Ja, ik wou even een goede opmerking geven. Um, een belangrijkste punt ook hoe je een profeet herkent is, want Ellen White schrijft zelf in haar boeken dat uh, zij van zichzelf niks is. Dus in andere woorden, ze verhoogt God en ze verlaagt haarzelf. Oké, oké, tremendo. Want velen kunnen zeggen, ah, ik ben een profeet. Maar ze verhogen zichzelf. Terwijl Ellen White zegt, ik ben van mijzelf niks. Ze ja. profiteert in Gods naam. Dus in andere woorden, ze verlaagt haarzelf. Ze verlaagt haarzelf. En ze zegt ook inderdaad, noem me geen profeet. Ja, ja, ja. Tremendo. Heel goed. Mas hende? Hermana. Ok, dan nos ta continua, pero e ta bon, e ta bon, e ta bon. Ok, dus laat bai pa den pura un mas pregunta. Sí, sí, sí. Lo... Ah, porque ele sé, ok, ele sé, 8 Isaías 8, 20. Ah, no, no. Bo por bisa algo ta ireno. Sí, sí, sí. Necesita un, un dia con manera Jennifer explica. Ok. Dus bo ta mustra ku ei loke el a papia Ta konforme di e lei i e testimonio. Anto ku tur e tekstonan ku bo a kaba di duna nos. Sí, sí. Konforme lei i testimonio. Dus esei ta un di e rasonnan ku ami, komo un atventista di shete dia, ta mustra ku hei, pa ami Ellen White ta un profeta. Oké? Bon. Ya, den mic, den mic. So e rumannan ta reklamá ku nan ta skucha. Hallo? Mi di hopi ta bisa ku e no e ta un profeta falsu sin ku bo a estudia su bukinan. Tambe. Mi tabata tin un primo el a bisa mi, mi di ku ne tende ora bo studia su bukinan bo por bisa mi ke ta falsu si o no. Bin bisa mi kiko bo a haña ku ta falsu ke ta bisa kontra di e palabra di Dios. Anto el a keda ketu. Ya, ya. Juist. Dus de, de otro palabra, tin website nan, ku hende mes a yega manda mi. Anto riba e website bo ta mira, nan ta mustra bo sitanan ku eigenlijk el a bisa anto e koi no a sosodé. Anto un hende mand'é pa mi, di ku mi ba mira tantu sita kaminda Ellen White ta kontradisí Beibel. Un hende ta tantu shin piko, mi no ta kòrda ta kuantu, kaminda ta kontradisí Beibel. El a el a nan a manda e sita, mi di ke e hende ku a mand'é pa mi bai lesa e buki me. Sí, pasobra souiso mi tambe pa kue un website Kue tantu sita na kue un pida dje sita so, sa ke fo'i konteksto. Sí. E punto di e bukinan di Elena White ta, ya, ami por, ya, mi ta, mi ta pa broma, pero laga nos bisa esei tabata ta e mi mi kulto ku mi wela ku mi mama na mucha, e bukinan di Elena White. Anto E punto ta ku e bukinan ei bon por lesa e último dia un be kla. E e ta bo tin ku keda herhal e pasobra tini kaminda ku e ta papia pa e tempu final, tin kaminda ku ta su mes pensamentunan, anto tin kaminda ku ta pa e iglesia prominente di di promé. Anto Einanan e problema ta sinta ku e kontradukshonnan ta drenta, pasobra ora nos les'é nos no ta keda den e konteksto ku lokual ku esun e lokual ku el a bisa ei ta den dje, sino nos ta bula bai otro kaminda. Ya, ya, tremendo. Dus, aparte, lanos bisa, nos a bisa hoy kaba, kiko un profeta berdadero mester hasi, e mester ta di akuerdo ku e lei i e testimonio, nos a bisa esei, i loke el bisa tin ku sosodé. Pero tambe tin un parti mas, so e tin ku apuntá hende na adorashon berdadero. Right? So si bo ta kòrda Deuteronomio diestres, tres, e ta bisa, Ban sigui otro diosnan. Entonces Dios ta bisa, Lo mi pone boso na prueba. Dus fuera e profeta ta guia na un otro dios, na un otro adorashon, òf den e kaso aki den e tempu di fin, nos ta bai haña adorashon di solo, ku ta bai bira obligatorio si e profeta anke hasi un señal. E sosodé, kandela bafe shelu, manera ta bisa e den Revelashon, ora bo tèst e spiritu, bo ta bisa, No, esaki no ta hiba mi na adorashon berdadero, dus e no por ta un profeta berdadero. Sí. Mi ta kere una bes ku Señor a mustra bo den Su Palabra, ora ke e tuma lugá, bo ta mira mesora ke koe no ta bèrdat. Pasobra Dios no ta laga nada pasa sin avisá Su yunan. Esei Beibel mes ta bis'é. Ok, awor nos ta bai pa unu, danki. Nos ta bai pa Hechosnan dos. Ma Hechosnan dos rápidamente. Sí, pasobra e hende, ora bon, ora nos yega n'e sala di korte, nan ta bai hasi nos un pregunta. Nan ta bisa, ok, Ban lee Hechosnan dos, diesshete i diesocho. Nan ta bisa, Oké, boso ta claim ku Ellen White ta e último profeta. Anto bo sa ku tin hende ku a sali òf ku ta mei mei di nos ta bisa ku tin dos, tres profeta mas? Ha? Oké, nan tin hende ku ta mei mei di nos ta bisa, Ey, aparte di Ellen White, A lanta dos tres profeta mas. Ok? Nan ta bisa. Otronan ta bisa, no, pero Revelacion, sorry, Hechos dos dieshete ta bisa, I lo sosode cu den e ultimo dianan, Dios ta bisa cu lo mi basha mi spiritu riba, riba ken? Henter humanidad, i boso yu hombernan, bo mira e meervoud, boso yu muhernan, meervoud, lo profetisa, i boso hobennan, meervoud, Lo mira vision i boso ansianonan lo soña soñonan. Mi ta para ketu ta bisa, Ok, pero e ora ei, kon boso ta bisa ta Ellen White so? Pero akinan e ta bisa kiko? Sí, kuantu? Ta un hende? Mas. Ok, awor par'é nan awor. Si e ta bai basha su spiritu i nan lo profetisá, ki verschil tin einan awó? Kon ami por bisa si, pero ta Ellen White tòg? Ke men, pero nan ta bisa ata henter humanidat ta bai profetisá. Sí, pero boso ta bisa Ellen White e último profeta, no tin mas despues dje. Ok, ok, wandura. Mike, Mike. Si, pasobra hendenan online no ta skucha e otro hendenan. Ok, nan ta bisa, kòrda bon, nan ta bisa, Beibel ta bisa, i e ta para skibí bèrdat, ku tin mas hende, hòmber i muhénan, ansianonan ku lo haña soño, vishon i lo profetisá. Pero Ellen G. White ta pa e tempu promé ku e e e pe e e lastu yobida lat. Esaki lo tuma lugá ora ku e yobida lat wòrdu bashá. E pidi, ok. Ami ta mira asina, si e no ta korekto bo por koregí. Mike, Mike, Mike. E nan no ta skucha bo. Ya, pasobra tòg e tin un parti, wak, no ku ora ku e profetanan nobo bini ya kaba lokual ku Ellen White a bisa ta bira di non-aktif. Pasobra lokual ku el a papia e ta e ta yega te na e 144.000 sintá na pia di Kristu. Ke men esei ta nifiká te na binida di Kristu. Ya. Pero den fin di tempu profetanan lo lanta, pasobra e mensahe berdadero di arepentimentu i spièrtamentu mester wòrdu prediká. Lokual ku Ellen G. White a haña tabata e vishonnan pa e pueblo di Dios prepará su mes. Awor pa e prepará su mes pa e yobida ei. Anto ora e yobida ei sosodé, e pueblo di Dios tin ku bai e ora ei bai hiba e mensahe pa otronan yega na arepentimentu. Anto pa den lapso di tempu kòrtiku ei ainda e porta ta habrí pa esnan ku ke drenta den. E punto ta, mi rumannan, ta ku Si nos para ketu wak ke tambe, bo ke pa otro bin den lat bin tuma bo puesto den iglesia? Pens'é bo. Ok. Ya, tin bon puntonan den dje, pero awo para bon. Dus, hendenan lo lanta, profetisá. Pero ketu bai boso ta bisa ta Ellen White t'esun. No sé kon. Ok, ok. Ante sí, te punto ku nan ta bisa, pero ata tin mas talante aki. Aha. Ok, ok. No, mi ta comprende, mi ta comprende. La, la pone asina aki, eh. Um, entre Aaron, Miriam y Moisés, kua tabata ta, of laat me bisa asina aki, kua di nan tabata profeta? Aaron tambe? Miriam awo. Mike, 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 Mike. Ok, mi ta bolbe hasi pregunta atrobe. E ta bon, pero hendenan tin ku skucha loke boso bisa den Mike. Yeah. Entre Miriam, Aaron, Moises, kua di nan tabata profeta? Tur tres. Ok, mi a komprende tur tres. Ok, tremendo. Kada un ku un mishon. Ok, kada un ku un mishon. Awor den nan tres, kua tabata ta, las bisa, esun mes? Moises. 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 Ok. Pasobra wak tin esun ku ta enkargá ku e tarea ku ta bin direktamente for di Dios divino. Ok. Tin, no tur ta skucha Dios, tur ta obedesé Dios, pero tambe tin esnan ku ta enkargá ku e tareanan ménos ku ta yuda pa sluit an e tarea divino ei, karga e lus ei. Ke meni ora i manera ami ta bira bo ayudante, pero di e profeta, pero esei ta nifiká ku mi no ta profeta pasobra mi tambe tin e tarea ku mi tin ta hasi ei pa Kristu, pero e e ku a haña e kontakto òf ku Dios ta papia direktamente kuné, anto e e ora ei ta e profeta sentral. Pasobra e ta karga e spiritu. Ya, ya, ya. Tur ta karga e spiritu, pero e. Sí, pero e tin e. E leadership. E leadership, ya. Ya. Ok, ok, tremendo. Tin lidernan, tin ayudantenan tambe den e parti profesia ei. Ok, ok. Dus den otro palabra, si nos bai lenke bek ku Hechosnan dos ku nos a lesa awor, Tin otro, nan tambe ta profetisá, nan ta haña spiritu di profesia, pero tòg e no ta anulá òf kita e e outoridat di Ellen White. E profeta, sí, e e profeta ku ta liderá, lanos pone asina. Juist. Anke tambe tabata un profeta. E ta tin otro tarea. Ok, ma mira. Ja. Ok, awo special. Pasobra ta e kurpa no, pero Ok. Cristo ta e kabes. Ok, awo wak. Sowieso. Exactamente. Sí. Ja, nos a Hechos bis'é awe, dos, nos a Hechos bis'é awe. dos. Hechonan dos diesshete. Juist. Ok, ok. Juist. Ok, tremendo. Awo, pa nos por bay. Mike, Mike. Ja, você ena. Sí, nan ta keda tende ami, nan ta mira mi para ketu sin bisa nada. Si den e lastu tempunan aki bo tende, bo skucha ku tin un persona, por ehèmpel, ku ta bisa ku e ta mira sierto soñonan, anto nan ta sosodé, ki bo tin ku hasi? Por ehèmpel, ku bo pensa el e ku ta un profeta òf kualke kos asina. Ah, ya. Bo ke bisa. Mike, Mike. Warda. Warda. Warda hermana. E e. Wak, nos ta biba den e tempu awor aki tur kos ta sosodiendo. Sí. Profesianan ta kumpliendo. Bo ta tende hopi, hopi hendenan ta bisa, Maya soño, Hesus ta bini. Kiko, kiko, yen kos pa gatino bon pa bon kai. Ja. Sa bo ta be kai, nos ta den e tempu ki nos ta bibando. Ja, ja. Nos ta kòrda, nos ta kòrda e, e, e manera E kisas siñal, nos a ja. wak e. E siñalnan di mentira ta Sí, pasando, nos ta sí. kòrda e manera ku a predisí ku Donald Trump ta benya un, nan ta bay tir'é, pero e bala no ta bay ku'é. Sí, nan a, nan a kos ei tambe tin. E jammer ku mi no tin e den e, e slidenan, sí. Poko dia ne ta tin e, e la, e lunanan kòrá. Kosnan di sanger ku ta tin un par di dia pasá a bini hopi hende tabata papiando over dje eseinan. Kita lokualnan ku e men di Dios ta papia erover ku tur e señalnan e lo wòrdu kumplí, pero hopi di nan a wòrdu kumplí hopi añosnan kaba pasá di streanan ku a kai. Pero kada bes ta bini atrobe kosnan ku un suseso, anto tur hende ta mara nan mes riba esei pa bisa Kristu ta biniendo. Pero en realidat Kristu ta bisa e tempu ta mas serka ku ayer. En bèrdat Pero ese ta principionan, dolornan di parto. Anto ademas, p'esei Cristo ta bisa, Mi ta paga tinu pasobra mi ta bin manera ladron di anochi. Dikon? Pasobra despues di kada kos ku nos a para wak bisa, esaki si, esaki no, anto Cristo no a bin, fe lo desnuí den hende. Anto einan e problema ta sinta pasobra nos no ta tutse. Ja, ik wou net ook eigenlijk zeggen, aansluitend op de zuster, dat eh, inderdaad dat velen zullen zeggen, ik heb een droom gehad. Maar Ellen White zegt zelf ook dat onze enige maatstaf in de laatste dagen zal zijn, dat we, de Bijbel zal onze enige maatstaf zijn waaronder we alles kunnen toetsen. Juist, juist. Enige maatstaf. Het midden dat die een paar. Speel me bij rond af. No, no, e, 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 un Juan 4, un Juan 4, uno ta bisa, Stimada, no kere tur spiritu, ma pone e spiritunan na prueba pa mira si nan ta bini di Dios. Asta e kosnan ei nos tin ku pone na prueba. Korekto, korekto. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Ke men di asta tur e konan nos tin ku bai mira nan. Pasobra wak Kristu no ta hasi nada sin revelá su yunan. Awor pa nos sa, nos mester studia e Palabra di Dios. Ja, esei tin un hende a bisa algu? Kombiná ku Elena White. Ja. Anda, hermana Alba. Sí. Ok. De yega no, de yega de mai. No, nos no no te e ruman no te tene bo. Loke mi kier a bisa ta ku hopi hende ta bisa si maña un revelashon anto ku Dios a bisa mi tal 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 kos. Ja. Kon mi por ta sigur ku abo, dikon ta abo so ta keda haña revelashon, to nos abo? Teste. Pero nos tin un Dios ta anto papia ratu. ku nan so, nan ta papia ku nos. No, pero tin un partinan, so, ya, un hende por bisa, ah, pero nan ta kue. E parti den e Moises ku Miriam tambe nan a bisa dikon ta Moises so. Ate ta papia ku nos. Pero pa di ku tèst tu spiritu manera el a bisa promé Juan kuater uno. Pero laga nos bai klousurá e tema no a kaba. Esaki awe djis djis mark'é pasobra nos ta bai kontinuá kuné. Anto nos ta bai wak mi ta bai anunsi'el kaminda nos tin bai awaki nos ta kues sin Bijbeltekst. Pero e siguiente test ta bay bini cu nos tin bay cu e Bijbel text pa demostra tur loke nos a bisa awe. E men cuminsa nota tur cos, pasobra e test ta bay bin cu nos tin bay cu e Bijbel text cu ta coresponde na tur loke nos a bisa awe. Pasobra hende ta bisa abo, ya, pero esey ta bosnan ta bisa. Mustrami den Scritura awo. Oye, nan ba keda boca sin djente. Ya. Correcto el bingo. Juan. Juan 5, 45 te 47. Ban wak. E ta bisa. Juan 5, 45 te 47. Sí. Pregunta, si un hende rechasá e profeta, el a rechasá Cristo? Ok. Ubicata, ok, si hende rechasá e profeta, el a rechasá Cristo. Bo ta kòrda ora Moises di ke e e ta kansá un tiki dje pueblo, nan kier a tende di dje, ki ki Dios a bis'é? Si nan no tende di bo òf si nan rechasá bo, ta ken nan rechasá? Dios mes, pasobra ta Dios a mand'é, Moises ta un profeta, pero si nan rechasá e profeta, nan rechasá Dios. Ke men si bo rechasá e eskritonan di profesia, spiritu di profesia di hermana White, ken bo ta rechasando? Ok, ok, ban les'é pa nos por terminá. Juan sinku, 45 te 47 ta bisa, No kere ku ami lo akusá boso dilanti di e Tata, esun ku ta akusá boso ta Dios mes, den ta Moisés, sorry, den kende boso a pone boso speransa. Pasobra si boso a kere Moisés, boso lo a kere mi, pasobra el a skirbi di mi. Si boso no ta kere loke el a skibi, boso lo no kere mi palabranan. Kon boso lo kere mi palabranan? Lo a ke? Bo rechasá Moisés? Bo a rechasá su palabra. Bo no por yega na Hesus sin e skritunan di Moisés, pasobra te ta revelá di dje ta nifiká ku si nos rechasá e spiritu di profesia, Ellen White, ku ta e profeta final di kual nos a bai sigui studia dikon e ta esun final, anto finalmente si bo rechas'é, kon bo por prepará p'e tempu ku ta bai bin? I nos a sera ku e vèrs aki. Mi bai bèk te na prinsipio. E ta bisa, Proverbio 29, 18. Ke ta bisa? Kaminda no tin vishon, tur frena bai, ma felis ta esnan ku ta warda lei. Dus si nos rechasá e profeta, nos no tin bista. Tur kos ta bai kue nos, e milager, e engañonan, nos ta bai kai den dje. Beibel ta bisa nos, pasobra diabel ta gaña hinter mundu. Si bo mester tin e spiritu di profesia pa bo por catch e engañonan dje enemigo. Ke men stay tune, nos ta bay continua ke part dos, ke men di haci pa bo tey otro siman cu Dios su poder. Amen. Nos kier a gradeci Brother Steven pa e parti aki. Awe mi no tabata ni kier a termina, rumannan. No eh, nos kier keda mas eh. Oh, bu. Ya, exactamente. Pero ya, prome cu nos pasa na nos cantica final, mi kier a Mi kier a tog bisa un anuncio cu mi a lubida. Mañan entre dos or cu cinco or nos tin e programa di salud na Witte de Withstraat. E flyer, sa cu ruman Edmira sa ta nunde ta of Brother Steven ta bay wak pa bute. Ya, anto kico e ta e programa di salud aki ta? E programa aki ta trata di traha remedi den vorm di polsteren. Ya, Tambe lo bo bay siña tra remedinan ku bo por usa ku bo yunan ora nan tin kentura, nan tin abi ku nan ta malu, etcetera, di bo mes na kas. Ku tambe nos lo bay papia hopi di un bida saludabel. Dus nos ta wara rumannan mañan na Witte de Withstraat. Ke number ta di adres? Den mi app. Wak mi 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 corondon. Snap. Ja. Ah, no, di mi, ya no. Un momento asina rumana, mi ta wak even snel. Yama mand'é den anuncio. 127. Wete ta mi ta cerca bisa 128, gelukkig. Wete Wetstraat aki den Den Haag, number 127. Nos ta cuminsa dos ora y merdia, nos ta caba cinco ora y merdia, bien cu un gran animo, cu preguntanan riba bo salud, anto nos lo trata esey. Tambe mi kier a invita rumannan otro siman pa nos servicio. Mi na Brother Steven lo continua cu e tema aki segundo parti. Anto e sabat siguiente nos lo tin e siman di oracion. Bon rumannan, laga nos lanta para pa nos canta nos ultimo cantica y asina Brother Steven por haci e ultimo oracion. Anto asina nos por yama otro ayo te otro. Te aki rato atrobe riba Zoom. Nos ta canta. Sa hermano mira um, cantica, cantica cuanto? Hmm? 6:33. Ah. Sí, ta shelu. Ami ke bai shelu, rumannan ke bai shelu. Ta pesei menos te kant'é. No ta bei kant'é boso, ami ami ke bai shelu. Dus nos ta herhal e 6:33 sí. Exactamente. Uhum. Den bida di nos cada un rumannan. Ja? Ora nos yega shelu. Canta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Ora nos, Ora nos ta na cielo, paz y gozo eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus y haña bendicion sin fin. Aki nos ta peregrino, nubia cu ta stroba nos. Ma den cielo tur lo cambia, no tin sombra cerca Dios. Ora nos, Ora nos ta na cielo, paz y gozo eterno nos lo tin, nos lo tin, nos lo mira Hesus y haña bendicion sin fin. Fiel den Cristo nos lo sigui, nos lo sirbi cu amor. Ora nos lo mira Cristo, Rekompensa tin sigur. Ora nos. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i haña bendishon sin fin. Nos ta resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, ku nos por a studia awe, Tata, e partinan aki enkuantro di e eksamen final ku los lo bai pasa den, ku nan lo bai puntra nos sigur enkuanto di e profeta ku nos ta kere den. P'esei, o Dios Tata, nos ta mira hopi bia ku nos falta. Nos kada un falta, Tata, di mas estudio, mas konsagrashon, mas dedikashon na Bo Palabra, dedikashon na skrudriñamentu di Bo Palabra. Nos a mira, Señor, komo pueblo, en bes di ta kabes, nos a resultá hopi bia di ta rabo. Pero Tata Santu, nos no por keda rabo den fin di tempu. Dus miéntras ku e tempu ta bai sera, Bo ke hasi nos kabes bèk. Kabes den e sentido, Señor, ku nos ta yená ku Bo Palabra i nos ta kla pa duna kontesta na kada kos ku wòrdu puntrá na nos, na e speransa i na e fe ku nos ta karga, nos mester por duna kontesta. P'esei, o Dios Tata, prepará nos segun ku nos ta studia, pa next time nos bin bèk riba e tópiko aki, o Tata, Bo por amplia riba dje i duna nos sabiduria riba dje, so Bo a bisa e habrimentu di Bo Palabra ta trese lus. E ta duna sabiduria i konosementu na esnan simpel. Danki Dios Tata, nos ta gradisí Bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Pasa un felis sábado verder rumannan, ku nos bon Dios por akompañá boso. Te otro siman.